Coba lagi. Hah? Coba lagi. Hah? Coba lagi. Coba lagi. Coba lagi. Coba lagi. Sempurna. Sekarang kita bisa mulai dengan kapalnya. Tunggu. Mermaid Man berkoboi mengerami telur. Tiba-tiba dia muncul. Mermaid Man dan boneka boy dan SpongeBob pergi. Oh, ternyata kau di sana, nak. Datanglah padaku, lompat dan peluklah aku, beri ciuman. Engau. Amuba pintar, kau mendapat nono. Plankton, apa akhir-akhir ini kau sudah memberi makan Spot sangat banyak? Dia kelihatan lebih besar dari biasanya. Karen, jangan di depan amuba ini. Spot sesehat biola. Baiklah, dokter. Kalau kau berkata begitu. Ayo, aku akan membuktikannya. Sekarang kau akan melihat betapa sehatnya si kecil Spotty Wottiku. Apa? Hamil? Ah, itu tidak benar. Aku pikir dia laki-laki. Aku tidak yakin itu penting untuk amuba. Lingkungan kaya makanan menyebabkan amuba bereproduksi. Dan kau tentu saja menyediakan lingkungan yang kaya makanan. Siapa yang akan menjadi ibu? Anak pintar? Kita belum siap untuk memiliki anak anjing, Karen. Ini semua terjadi terlalu cepat. Kita harus menyiapkan ruang melahirkan yang artistik. Membersihkan semuanya. Jam bucket yang anti-bayi. Di mana Spot? Apa itu? Anak anjing. Kau berhasil melakukannya, nak. Oh, aku senang kau baik-baik saja. Tunggu, apakah itu jaketku yang bagus? Oh, siapa yang peduli dengan jaket makan malam? Oh, lihat anak-anak anjing kecil ini. Oh ya, tenang Karen. Kau tidak ingin merusak Aku motherboardmu. akan menamai kalian Stephen, Karen, Clayton, Vincent, dan Imun. Overload. Oh, tentu. Kau perlu beberapa jam untuk pulih, Karen. Tidak apa-apa. Aku akan mengurus semua anak anjing ini sendiri. Hei! Turun dari sana. Hentikan itu, perabotanku. Eksperimenku. Kamu nakal. Aku tidak mengerti, Karen. Spot sangat baik, tetapi anak-anak anjing ini tidak mendengarkanku sama sekali. Aku pikir kita harus menyingkirkan mereka. Ya, aku tahu apa yang akan kau katakan. Jangan kau menguapkan anak-anak anjing itu, Plankton. Baik. Jika kau bersikeras, aku akan menemukan cara yang lain untuk menyingkirkannya. Ya ampun. La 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 la. Jangan sedih, Matilda. Ibu harus pergi, tapi ibu akan cepat kembali. Mwah. Tapi sudah ada. Menurutmu apa yang telah dilakukan anak-anak anjing selama ini? Sekarang untuk membuka hadiahku. Karen, saya. Plankton, kau tidak pernah belajar ya? Kau tidak akan pernah mendapatkan formula itu. Ayolah SpongeBob, mungkin kita bisa menyelesaikan sesuatu. Aku akan memberimu 10% dari laba PT-ku. Mau ya? Maaf Plankton, kau tidak memberiku pilihan.